Таатта улууһун Ытык Күөл бөһүөлэгин сыбаалкатын индивидуальнай предприниматель Тимофей Потапов ыраастыыр, көрөр-истэр. Сыбаалка үлэтин бэрээдэктээбит предприниматель түбүгүн сырдатар уонна дьоҥҥо өйдөтөр ис хоһоонноох видеолары устан социальнай ситимҥэ тарҕатар. Ситэ тиийбэккэ быһыыка ааспыттар. Бу бачча кэлэн баран доҕор. Ааспыкка мен ыыппытым ээ бассаапка. Бу манан тоҕуман диэммин. Аныгы үйэ буолан оннук бассаабынан оттон сотору-сотору ыытабын маннык маннык хабаалка бөҕөнү инник кутун маннык кутун диэн ол дьахаты туһалыыр эбит. Уонна бааннар игин суруйабын хайыыбын. Онон эмиэ Көрөллөр буллаары. Манна кутумаан игин диэн. Хара ааныттан бөҕүнэн туолан күөдэл-хаадал курдук ыһыллан сыппыт сыбаалканы 2020 сыл ыам ыйыттан Тимофей Потапов көрүүгэ-истиигэ ылыаҕыттан бу икки сыл иһигэр полигон чыҥха атын көстүүлэммит. Дьон да сыыйа үөрэнэн киириигэ бөҕүн сүөкээбэт, аараттан тамнааттаан ааспат буолбут. Тимофей Константинович бастаан утаа чахчы амырыын дойдуга кэлбитим диэн билинэр. Ол мин киирэрбэр антан дьиэ тура сириттэн ыла барыта толору бөх этэ. Дьону барытын ыраастаан, астаран-астаран кутан, үрдүнэн ассыпка оҥорон, манна ханып сүүһүнэн массыына кутан, үрдүнэн оҥороммун, площадка оҥороммун баайаннатан иһирдьэ киирэн иһэбин. Массыына киирэн сүөкүллэрэ иһин үчүгэй буоллун диэтэн дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйи баарынтан барытын ыраастаан туох даҕаны туох мэһэй суох гына оҥоробут. Онно Оторукка түөр онно онно барыта сүөкүллэр буо. Тоһоҕо диэн, таас диэн барыта иннинэн бастаан сүөкүллэригэр төрүт манна тоһоҕолоо иннэ таастаах буолар куттанан киирбэттэр этэ. Көлүөбүт алдьатыахпыт диэн. Ону барытын хомуйан хайаан туора быраҕан барытын ыраастыыр этим. Илиинэн хомуйа сылдьан холобура. Тимофей Потапов бөх тоҕор сири сылы эргиччи күннэтэ ыраастыыр. Биир-икки күнү куоттардаҕына үлэ мунньуллан хааларын бэлиэтиир. Сотору кэминэн кини манна камералары туруортуур баҕалаах. Оччотугар дьон өссө тардыныа, бөҕү талбыт сиригэр хаалларыа суох этэ, диир. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.